Gobièrnu ke generá mas entrada ku Airbnb, pasobra ainda ta sinti ku nan no ta duna sufisiente na kai di gobièrnu òf nan no ta duna mes. No, esei wak tin un framework legal kaba ku Airbnb, pa Airbnb nan tin ku kumpli kuné kaba. Ora bo analisá ki tipo di Actividadnan tin, ya nan ta cay den diferente, ban pone heffingen caba y nan mester djis cumpli cu esey. Por ehempel, nan tin nan parti grondbelasting, tin den erfpacht, tin nan por ta tin tin den un vennootschap, dus ta winstbelasting, tin nan tin tin un tin como un eenmanszaak por ta ta inkomstenbelasting. Dus tur esey nan eigenlijk tey caba, dus no ta idea cu ta bisa mester bin per se cu mas heffingen pa cobra mas, esey no ta e hecho n'e momento aki, pero locual si bo kier naturalmente personanan cu ta opera pa nan cumpli si, y por ehempel fo'i di e sector mes, dus for di e organisacion, nan no tin ningun problema cu esey, al contrario nan ta bisa nan kier, nan kier juist pa nan industria contribui cu nan, manera nan mes ta bisa nan fair share, y nan ta completamente habri pa traha cu gobierno pa logra esey tambe, dus den sentido ey nan ta nan ta bon bon ciudadano tambe cu nan ta nan tin e e responsabilidad ey y anos como gobierno naturalmente stimula esey, dus mi ta kere tin un bon ya un bon verstandhouding cu e sector mes y ya tin hendenan cu ta autocritico y ya nos ta respeta esey y nos ta scucha nan tambe.